Pemirsa, di saat cuaca tak menentu seperti saat ini, batuk atau flu menjadi dua penyakit langganan yang kerap Anda alami. Nah, bila sudah terserang flu, baiknya apa ya yang harus dilakukan agar virus influenza tak mudah menular? Pemirsa, flu adalah penyakit yang mudah menular. Dan biasanya saat flu, kita melupakan ada sejumlah cara yang dapat dilakukan untuk mencegah penularan kuman penyebab flu. Di cara saya kali ini, kami akan tunjukkan beberapa cara yang sederhana yang dapat Anda lakukan untuk mencegah penularan virus atau kuman penyebab flu. Ingin tahu seperti apa? Berikut tipsnya untuk Anda. Pemirsa, menggunakan telapak tangan untuk menutup hidung dan mulut saat bersin adalah cara yang salah. Nah, yang tepat adalah gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda ketika sedang bersin. Setelah itu, buang tisu ke dalam tong sampah yang tertutup. Gunanya untuk mencegah penularan virus melalui udara. Jika tidak ada tisu dan Anda terpaksa menutup hidung dan mulut Anda menggunakan telapak tangan, maka segera cuci tangan Anda dengan sabun dan air mengalir. Hal ini bertujuan untuk memutus rantai penularan virus atau kuman penyebab flu. Dan yang terakhir, yang paling efektif adalah menggunakan masker. Pastikan Anda gunakan masker dengan benar, yaitu kawat putih selalu berada di atas. Dan kaitkan di telinga Anda. Pastikan masker menutup hidung dan mulut Anda. Demikianlah cara sehat yang sederhana untuk mencegah penularan virus dan kuman penyebab flu. Cara sehat dimulai dari hal sederhana dan mulailah dari sekarang.